Helo, croeso mawr i'ch sesiwn ffitrwydd. Y cwbl sy eisiau arnoch chi y prynhawn yma i ymuno â fi yw dau dyn fach, a fi'n siŵr bod y gonedd gyda ni yn y cwbl yna. Felly, cytiwch yn y tins a ewn ni'n syth mewn i ddi. I ddechrau, wrth gwrs, gad i ni ystaf fyny yn dal, gan ni gael bach o egni trwy'r corff yna yn barod i weithio yn galed. O fan hyn, dau, ni'n mynd i ddod ar brichau mas i'r ochr a gwythiwch y tins yna i ffwrdd. Dim ond yn dod ar dilon yna lan i'r un lefel ar y sgwyddau wrth gwrs, a lawr â ni. Gwych. Cadwch yr ysgwyddau yna lawr, cadwch cefen yn syth. Briliant, da iawn chi. Gan ni'n cael ddwy fach arall te. Lan â ni. A lawr, gwych. Unwaith to de. A lawr â ni. Briliant. O fyna yna re, i'r rhai ohonoch chi sy'n ffansi bach o sialens y prynhawn yma, carwch y coesau lle maen nhw a gadael ni bwyso ymlaen tyme bach a ni'n mynd i ailadrodd yr un symudiad eto. Mas â ni gyda'r dilo. A lawr. Gwych. A dyle bod chi'n twmlo'r cefn yr ysgwyddau yn gweithio tro yma. Briliant. Tair fach arall de. Gwych. Dwy i fynd. Cadwch chi weithio'n galed nawr. Lawr â ni. Un i gwpla. O, gwych. Da iwn chi. Ymlacio fyna os oes eisiau. Nare, y cwbl i ni'n mynd i wneud yw ddod ar brichau mas o'n blaenau. Wrth gwrs, dal yn defnyddio'r tins i weithio'n galed y prynhawn yma, felly i bant â ni. Lan â ni. Ac i lawr. Gwych. Unwaith to. Carwch chi cefen yn syth ac yn gryf. Dwy fach arall. Gwych. Un i gwpla. Lan â ni. A lawr. Ffantastig. Yn symud ymlaen o fyny nawr. I ni'n mynd i ddod ar tin naill ochr yn ni fan hyn eto. Aros ar ein eistedd. Gadyn ni droi'r tins mas. A ni'n mynd i weithio'r brichau fan hyn nawr. Ni'n mynd i ddod ar tins i fyny. A lawr â ni. Yn cadw'r brichau di twco mewn yn dyn fyna wrth ein ochr wrth gwrs. Lawr â ni. Gwych. A lan. Dyle bod chi'n teimlo'r brichau yn gweithio'n galed nawr. Lan â ni. A un fach arall i fyn. Ffantastig i gwpladau gyda fi. Lan â ni. A lawr. Ffantastig. Da iawn chi. Yn symud ymlaen o fyna felly, ni'n mynd i fyn ar tins uwch ein pennau tromadau. Mae hyn yn mynd i deimlo'r yn weddol anodd, felly peidiwch â phoeni os oes eisiau i chi roi'r tins i lawr. Lan â ni de, gadw ni ymestyn i fyny. Ac i lawr. Ffantastig. Lan â ni. Gwych. Gadw ni gael bimp de fe. Pimp fach i gwpla. Lan â ni. A lawr. Unwaith to, lan â ni. Gwych. Cadwch y brichau yn gweithio'n galed, lan â ni. Un arall i fynd e, un arall i fynd, lan â ni, llawn egni. A lawr, gwych, da iawn chi. O fan hyn ar e, i ni'n mynd i godi ar ein traed os ydych chi'n hapus i wneud. Os nad ydych chi wrth gwrs, ydych chi eistedd pryd bynnag sydd eisiau i chi wneud. Felly o fan hyn, i ni'n mynd i godi ar ein traed. A'r cwbl i ni'n mynd i wneud yw mynd ar pen o lawr i gyffwrth y set. Gan dod ar tins i fyny fan hyn. Felly bach o bwysau yn pwysio ni'n ôl lawr mewn i'r set na. Bant â ni te, pen ôl i lawr. A lan, gwych. Unwaith to, lawr â ni, pen ôl i gyffwrth y set. A lan â ni. Carwch y brichau yn gweithio hefyd. Mae'r corff i gyd yn gweithio fan hyn. Fi'n siŵr bod chi'n gallu teimlo hyn. Lawr â ni. A lan. Ffantastig. I gwplan ar ni yn mynd i weithio'n galed. I ni'n mynd i fynd ar brech dde i fyny. A wedyn i'r brech chwith. Ag eto te, lan â ni. Eto, allwch chi wneud hyn ar eich eistedd, be bynnag sy'n gwneud chi deimlo'n hapus ac yn gyfforddus. Gwych. A allwn ni fynd bach yn gynt am 5 eiliad fach, 4, 3, 2 a 1. Allwch chi ymlacio fyna, allwch chi eistedd nôl i lawr. Diolch yn fawr iawn am weithio mor galed fy nhaw, a fi'n siŵr bod chi'n teimlo bod chi wedi gweithio'n galed fyna. Amser i chi ymlacio nawr am weddill y dydd. Diolch yn fawr iawn i chi a hwyl am y tro.